Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, nagkinarit da General Barbosa ken lakay Ignas iti Restobar. Saan na maaramid nila kay Ignas ti mangpaltog iti General. Gaputaado ti mairaman nga inosente, no pabattaken ti General ti Granada nga imut na. Iti dayta merlagon daway, saan nga agandar ti lugan ni Diana. Isu anangayap ni Bakit Ansing iti mekaniko. Mas daw mat ni Diana, no apay nga imbati ti mekaniko ti lugan na. Imisim la ti Bakit, iti agdamag ti balasang. Iti sabali abangir, madandanagan ni Celia, gaputa saan pa'y anagawid ni Ignas. Nagkararag na ito'y asapay lakuma, tawan tinapasamak at dakas iti lakay. Kabayatan na, agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Saan kayam nga agkuriti kinalastog mo no adda ni Papam? Kaya regam ti aso, paspasurot iti amo na. Aniya? Manipod ita. Di mon maaramid ti kayat mo, Lindon. Anya ti kayat mo asawan, Doña Dolores? Gaputay ayatan nak ni Papam. Surutan na amin apagayata. Siyak mat ita, timang parigat kan ka, Lindon. Di mo maaramid dayta kanyak, Doña Dolores. Para makita, nalaingak ngagay ayam iti apoy. Kabalak apo si pusan ti apoy, kadagiti dakulap ko. Bagtit ka talaga abakbakatan. Amangan no masinit ka iti daytangar aramidem. Kasano ko mamasinitak, naganan nadakman. Ti apoy, asa na masabsabsaban, ad-adda, ad-humardarang. Aniya? Iti ababa apan narita. Bumaknangak manan, gapokin ni Papam. Pimanaw mo ta nadagos ti gayem mo anangala iti binulod mo ako China. Pag merienda ko ma. Agap apura ngamin, Ante Ansing. Makumikom ngamin iti negosyo da. Kasta ka di, Diana. Wen, Auntie. Kasano itan? Insublik matan ti kotse. Anya nga iti aramatan tayo. Apay nga minapagparikutam ti lugan. Ha? Anya ti kayat mo asawen, Auntie? Padasam man kit di nga imaneho tinapinta sa lugan, Diana. Adto'y ti tulbak. Ha? Adang agpaisukan ka titulbak ti lugan, Ante Ansing. Wen, Diana. Di ka din mas daaw. Nala, imanihom nga rodan ti lugan. Tapadasik mamatag lugan itinging inaan. Nakaturog ni Ante Ansing. Di na matimbaga. No sa dino ti papanan mi. Nagpigsa ti urok na. Rinaldo. Oh, Rinaldo, ayat ko. Agtagtagainop ni Ante Ansing. Ibalbalikas na tinagan a Rinaldo. Ay, hindi nakagkan. Maria ka. Anya ka din ti mapaspasamak ka ni Ante Ansing. I love you todo, alang prino, Rinaldo. Ha? Nuagasawa tanto, tawid amamin, kinabaknang ko. Kinabaknang ko? Kuna ni Ante Ansing, iti tagtagainap na. Rinaldo. Kunakon kat. Baknang lakit din ni Ante Ansing.
Apay nga sardeng mo tilugan, Diana. Ante Ansing, agyaman nakta nakariingkan. Ay, napasensya ka no nakaturong ak dito'y lugan. Amumatan ti bakit, nalakang agtuglip. Auntie, ada ko madamagak. Anya dayta, Diana. Nagtagtagainap ka itay. Kat imbalikas mo tinagan a Rinaldo. Sino ni Rinaldo? Ay, Diyos ko! Naibalikas ko dayta kabayatan ti pan naturog ko, Diana. Wan, auntie. Ala! Kababain! Diyak mo tinapuutan na naibalikas ko tinagan na. Auntie, di mo pa'y sinungbatan ti damdamagakan ka. Sino ni Rinaldo? Umis-isam ka matlatan, Ante Ansing. Di mo lata ni kaskaso, dayjay. Diana, awan dayjay. Saan la ati may papan ka ni Rinaldo ti damagakan ka? Anya pa'y, Diana. Imbagam iti tagtagainap mo. Atawidan to ni Rinaldo ti kinabaknang mo. Oh my gosh! Imbagak pa'y dayta, Diana. Wan, auntie. Ay, naglawag anangag ko dayta nga imbagam. ay na, sana puno dayta. Sana puno ti tagtagainap, Diana. Sana matabak nang, tapno aday patawid ko. Lipatam latan tinangag mo tagtagainap ko. Pasitlaang ti yuyang ni tagtagainap dayjay. Saanan ang nagparparang ni Ruben manipod naglibas. Wan nga rod, Ignas. Kumusta nga tan ni Ruben? Patsyak nga da itinasaya at akasasaad ni Ruben. Saan abaybayan ti Diyos? Sapay la kumatagba nag-apositibo ti amin. Kayat ni Ruben abalsan dagiti managdakdakas. Nang runa dayjay alindon. Saan laan ni Lindon ti rumbang amaparmak? Agraman dayjay a general. Dakas dagita at tao. Awanan da iti puso kan konsensya. Ignas. Riribok la ti adda iti panunot da. Kaya't da agun-uden amin a kinabaknang. Inarakop dan ti silang tipirak. Aglaplapusanan dan iti kinabaknang. Ignas. Patsyak asaanan nga agpatinggan ni Ruben. Amang sapol ken ni Lindon. Oh, apay, Ignas. Diyak am mo, Celia. Sa balila tinagparik na kanyak, idinadakamat ko tinagan ni Lindon. Anya? Anak dayjay ni Mr. Fortesa, amortal a kabusor ko. Noan niya ti aramid ti ama. Isumat ti aramid ti anak. Ignas. Insuro na ti anak na tapno agbalin adakas. Dagita atat tao ti rumbang amatay. Diyak kayat ti jar mo ako mita kanyak, Lindon. Apay, kabailan na kon? Dakal ti respeto ken ka, papa. Di ka kabailan alabanan. Nasaya at tamom na itang. Inaramid ko amin apagayatam, papa. Kunam idi kanyak asya kun ti mangidaulo kadagiti illegal a negosyom. Ket? Apay nga ita. Ket di mon italag kanyak dagiti dadduma a negosyom. Saanan asumsumrag kanyak ti sapol ti laboratorio ti Shabu. Nalipatam ka din tinagsaritaan ta. Saan ka di binaybay ang tinegosyo? Gapula ang iti may sa babae. Papa. Panagkunam nga ta. Ket maragsakan na kiti day tangay naramid mo. Ado, tinapukaw a kwarta, gapukan ka. Anya? Nagawit ak. Tapno orno sa tiyamin, ang nagkurang iti negosyo. Di kan mas daaw na awanan ti sumrag a kwarta iti bank account mo. Kasanuak nga rudan, papa? Di kagdanag. No agkasapulan ka iti kwarta. Ibagamlaeng kanya. Ngem,
limitado titid ko ken ka akwarta. Anya? Lindon, no kayat mo nga ikan ka iti ado akwarta. Patayemon iti kabiitan a parawen ni Ruben. Ha? No maramid mo dayta, saan la akwarta titid ko ken ka? No diket adupay asani ko. Papa. Natayen ni Brando nga hitman ko. Iso asikabatan ti pagbalinag a hitman ko. Buisit. Anya ka din di mapaspasamakan ka. Apay binuo mo matan ti baso apang inom amiti arak. Jak kayatin ti mapaspasama konyol. Nagbalinak laangan a hitman ni Papa. Nujak aramiden dayta. Awan matawid ko nga uray anya kinabaknang na. Kunakon katakas ti plano ni Papa ang aramidan, boss. Dila ko man nagaw-awid dito'y pagilyan ni Papa. Tapno maaramid ko amin akay kayat ko. Boss. Jak ipalubos nga awan ti matawid ko iti kinabaknang ni Papa. Isu nga aramidak ti amin akabaalak amang likidar kini Ruben. Naulpit gayam ni Papam, Boss Lindon. Wan, Onyol. Awan bain ti amak. Awan umasping iti kinadakas na. Ipakitak met kenkwan, akabaalak ti ipaparamid na. Patayak ni Ruben. Masaya at tapim masyar kayo dito'y balay. Diana, Ansing. Wan, Tata Ignas. Kumusta ni Ruben? Imay ka din dito, eh? Saan pa'y mat, Diana? Awan mat ti damag ko kenkwana. Ay na, makapadanag mat ngagpayso ni Ruben. Sa dino nga tantayan na. Ikarkararag ko. Asapay la kuma, tawan ti dagas ama pasamak kenkwana. At large pa'y lang aging gaita ni Ruben. Gapu iti panaglibas na ije pagbaludan. Ay, Diana, pagkalmaam lang tiriknam. Di ka unag panunot iti madi. Patsek nga nadan ni Ruben ti pagina. Auntie Ansing. Di kayo unag dandanag. Ray-ray awan tayo kit di ti bagbagi tayo. Ha? Ignas, ingkaman kit di gumatang iti kanan tayo. Mabisina. Uwan Ansing. Senyorita, akin ko iti nagluganan nyo kani Manang Ansing. Lugan ti mekaniko, Manang Celia. Anya? Lugan ti mekaniko kunam, senyorita? Wan Manang. Mas da awak nga rod. No apay nga imbati na kan ni Auntie Ansing ti lugan na. Senyorita, adalakit di ilimlimad ni Manang Ansing kada tayo. Ha? Ibaga kong tiyagpaiso, senyorita. Adda imbati ni Manang Ansing akwartami, kalpasan ti ayo anaudi dito'y balay. Anya? Senyorita, bak nang lakit din ni Antim nga Ansing. Di nalakayat nga ipadlaw. Kunakon kat. Madmadlaw ko nga minan dayta, Manang Celia. Diana, Celia, Ha? anyat pagsarsaritaan nyo. Awan, Manang Ansing. Diana, mulmulagatan nakmutlatan. Kasla ka nakakita iti artista nga awan pelikula na. Auntie, apay adi mo pala ibaga kada kami ti pudno. Ha? Bakna nga, kasta ka di. Ha? Ay na, nangag ko ti pagsarsaritaan nyo adwa. Saan nakabaknang? Nakurapayak laeng. Nasakit tinagam ko kini Papa. Inikat nan ti karbangak kadagiti negosyo mi. Ngam saan nakapapiktaran kan ko na. Ipakitak akabaalak ti bagpagana. Siyak lang tagdakiwas kat sapulak day jay Arben. Napatagkanyak ti kwarta. Kastamatan ti ayat ni Diana. Numapatay ko ni Ruben.
Mabukudak ton ti ayat ni Diana. Patcheck ang maayat nagtumet. Matataal ti ulok no agtinaglaang iti dayje a Ruben ni Diana. Kaslad namang sursurot kanyak. Itay pa'y asumursurot kanyak ti motorsikla. No asino ka man, isabamla ang tibiyag mo. Kontrolat ti manibela, aging ka sumartang. Asino tinang paltog iti pilit tilugan ko? Nagparta ka naglibas ti awanan pa inalindon. Awanan iti unit ti kotse na. Nalabit nga dalang iti aglawlaw. Ops! Ganda niya ako na. At dalagayam iti saan unay nga tayo. Surot at tinagtaodan ti putok ti baltog. Di ka aglamang lindon! No talaga naturad ka! Rumwar ka iti naglamangam. Sa anak ang mabutanggan ka, Ruben. Agparang ka kat sangwanak. Ipakitam ang malalaki ka. Aday ta, Ruben. Makit-kita na kon. Naglaing kameten, gaputa na surutam tidalan ko. Nagpalpali iwak Linton. Talaga sinapol ka. Gaputa kayat kan apatayan. Agpada ta, Ruben. Sapsapulin kamen. Gaputa kayat kaapatayan. Kalata nagpukaw. Nasiglat ti awanan pain. Dayjay, nagtaray iti dadya pasad. Surutak! Matay kan surutan nak dito'y naglamangag. Nangato apasat dito'y ayan ko. Makitak no umuli dito'y turod ni Ruben. Dayjayan, tumalangkyaw. Kunak no nasiglat ka, ngam saan matgayam. Agpating gamot lati kabalam alumaban. Sige, umasidag ka pa'y Ruben. Punteriya itati ulong. Nakalingat ti awanan pain. Diyak na puntahan. Sana bali. Awanin ti sabali apapanan na. Makitak ti amin agarona. No saan ang naglamang itidakkel abato. Kabalak apaltugan. Ruben! Anya ter aramidam? Maturog ka din dita naglamangam, ha? Apa di ka bubalas? Nabuwak dagiti bilit iti saan unay nga tayo. Kaya't asawan dayta. Awan ni Ruben iti likodan dayta abato. Nagtaray lakit di nga imatayo. Umakarak iti paglamangan. At dalakit di sabali a plan-planwen ni Ruben nga aramidan. Apaya marid ka tanak amang parmag ka ni Linton. Napartak ti pa naggargaraw na. O sino nga tati nang isuro kan kuha na lumaban. Sa anak ngagsigsigurado. Kanjak mabalin at agibasitan ti kabalan ng aramidan. No sa anak ngagkamali. Iti day tap... Ada nagkarasakas iti saan unay nga tayo. Nalabit na ni Linton. Agsiputak. O mga Ruben! Sabali dikit kita. Adda aklaan dito'y malikudan. Nakapaturong ti paltog ko ken ka, Ruben. May sala kalbit ko iti gatilyo. Matay kan. Kalpita mo ti paltog mo, Linton. Amangan numaunaan ka. Ano ya? Anya pa'y later aramidan. Iputok mo ti paltog mo. Matay kan, Ruben! Anya ti mapasamak ken ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay.
musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.